Allahu alan nar. Hóde manúic ibáre Allah taalaye dúil baijjé de Allah, dúilor zoriya Allah taala manúic híbare jahannamor oinore manúic ibálla háram gorí dibálla. Foro alhamdulillah. Bái, códori ekka ekka dami ni beci dami? Códori ar mazé aijjó gorí tuñí furusán no do. Aijjó códorir mazé laimmo de, aitto de, hé durot dúil baijjé de, dúil line dúil dami, hé dúil in baijjé de anolla, jahannamor oin tuáñrlla buli háram ói giyói. Aw fi riwayatin, arek riwayator mazé aiccé de, harramahumullahu alan nar. Zeddúr dúil baijjé theng, héddur Allah taala manúic ibáre jahannamor oinolla buli háram gorí dibálla. Héndilla códori ó de yián beci dam, hé dami rastat uiththé bar, hé dami rastar mazé aitte de yiánolla dúil baijjé, dúil uddú ki ói giyói? Dami ói giyói. Hé dúil inor zoriya manúic ibá jahannamor oinolla ki gorí dibálla Allaye? Háram gorí dibálla. Te hé códori, híyanor mazé, hé laf ola códori, híyanor mazé fottí zon zon lamibálla toiyar asó né? Allah añára beggúnore hé códori yíanot lamiyóre, nizor théngore, nizor jisimore dúil no, gaa gagura loi loiyóre lal goríbálla Allah añára beggúnore toufik enayet gorouk. Maik loi beci duk fair. Maik beci ocánti gorer de. E maike beci taner. E in añárar muhaddes sábe maik ibá loi beyan gorí faron to añí hoi no farir. Gola tani félaiye onora dekór. Buzó né? Héndilla códori ma laf kom fai onora. Hoó no iya diyan. 3 lombor Allah hoilde, "ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار." Allah hoódde, ó bonda ól, códori yián zodi tuáñra goijjó de óito gile, 3 lombor laf, tuáñrare mui en uggúa bagor mazé, en uggúa bagizar mazé tuáñrare malek banai dim de. Ze bagiza ó cúana no, ze bagizar mazé mazé nahár ókkol asé. Faní ola bagiza. Héndilla uggúa tuáñrare bagiza dim. Jonnotor bagiza hoódde ibá hondilla dibo de Allaye? Códori goijjé de ítare bagiza uggúa dibo hoór. Ki dibo hoódde? Bagiza. Te bagiza dile, yián mazé uggúa gozom bagiza asé yián. Ki bagiza? Gozom bagiza. Hoódde bagiza dibo hoór, gozom bagizar dóil mittá fella. Héndilla gozom bagizar dóil, guittaiye, tuittaiye, tottor gas, hóro fiañra hudun, añçibolla rasta yó nai, ín kittó. Dilam mane hé nai no? Bagiza héndilla no. Híba bagiza hondilla? Allaye arek ayator mazé hoódde, "سدر مخضود، طلح منضود، ماء مسكوب، ظل ممدود، وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة، وفرش مرفوعة." Hoódde bagiza íba gozom bagizar dóil, héndilla bam bagizar dóil, héndilla ínor dóil no, hondilla bagiza? Hoódde e bagiza íbar mazé muktelef kisim, házar házar kisim ola, lak lak kisim ola, gula gala mewa zat ókkol asé de, héndilla gas ókkol asé de bagiza. Héçe bútore ekkán diyan añára siní fán Allaye hoói diyé. Ebe beggún hoi faribó no, no? Jonnotor mazé ki ki gula asé de ín Allaye hoilé onora siní fán né? Añára sinnúm né? No sinnúm. Hétolla kessú siné de. Héndilla hudun gula gala hoggúa hoói diyé. Hoódde سدر مخضود. Hoódde keñça sára boroi asé eçé. Keñça sára ki? Boroi. Eçé añárar duniyar mazé boroi gas asé. Hoódde gasót uçí no faridde. Boroi faikké diri, lal óiye diri, keñçalla hé de no fare. Héen hoó. Jonnotor mazé ziín bagiza asé, hé bagiza ín mazé ki nái? Boroi gasót keñça nái. سدر، طلح منضود. Kela gasór kela ókkol dibo. Kela hondilla? Ek hañdir ore hañdi, hañdir ore hañdi, hañdir ore hañdi, ekkuare uçé meçit baijjé goi. Facebookor mazé udum bane mene no de. Inde añára suke no dekí, jonnotor inde hono no dekí. Hoódde uggúa hoó na hondilla? ما لا عين رأت، ولا أذن سمعت، ولا خطر على قلب بشر. Kela hondilla? Honíkkor hane yó no fúne, Honíkkor dilottú no guzore. Guzore no hono? Honíkkor suke no deké. Héndilla hañdir uore hañdi, héndilla kela bagiza. Híyar uore aró ki hoiyé? Wa zillim mamdud, dhoóñr dhoóñr gas ókkol, gasór sába, bicí goóñi sába, mus sába ola, ene hé sába ola, gas ókkol cúndor cúndor, héndilla bagiza. Híyar uore aró ki? Hén bagiza, cúana bella, wa ma'in maskub, ferec faní ola bagiza. Ki faní? E fosa faní no, ferec faní tákibo de héndilla bagiza. Híyar uore Allaye aró hoódde, wa fakihatin kasiratin, muktalef házar házar kuthi kuthi kisimor gula gala ókkol asé de, héndilla gas ola bagiza. Hoóde bagiza óileyo, hoóde añárar agottú zetará jonnot faiyé, hítara jonnotot góliyóre, hái daiyóre, gas gusola beggún sum gorí félaiye héndilla, héen hoói atikká ki goríbo buli? Eé? Ar na ummai dibo buli? Allah hoódde, ene, fakihatin kasiratin la maqtu'a. Ki ói no zagói? Súilla ói no zagói. Bagizar mazé, foittó bagizar mazé gula, dóijja, gula loiyóre beggún enguri enguri dhuli foijjé. Héndilla bagiza. Wa la mamnu'a. Ar bagiza, héndilla bagiza. Hono, hotodin baade hono, aijja lóti hái no faribá, hobo no hono, hono góillo no dibo né. En buzibo buli, Allah hoódde, hono kisimor sek sára, hono kisimor ruk tuk sára, hono thala sára, hono fuk sára, en azadir sáte hái faribá de, hén bagiza uggúa tuáñrare diya zaibo. Hoó né? Hoó né códoril laf? Ekkán azabe azimottún nejat. Dui lomborot furor zibonor gunáre maf. Arang táke Allah hoódde, "Hal adullukum ala tijaratin?" Tuáñrare añí en ekkán códori tuáñrare dahái diyum né ya? Arang asé de ítarare dahái. Hare? Arang nái de ítare hobo né? Ore, tottú de arang asé bella, dhoóñr dhoóñr códor ókkol bicí zane de ítara hoó gaiyér. Ar na fakké fakké re, ebbeça mosjidot nuwaz fori fori háñci solor dóil. Tottú de arang asé bella, hoó de asé to, to buçát ká felaibí né iín? To keén goittó hoódde? Ó bazi, yián tu añár fúañti añí ekkán toré eén tejarot dahái di, códori dahái di, buçát kábi de. Ó bái, eén hoilé, manúic zibáttu arang asé, híbare zodi ekkán laf ola códori dahái dile, buçát kábi de eén hoilé, te górot mazé gúm zai faribó né? Hoó. Kiyá? Tejarot códorir laf zettót daháiye, laf zodi bicí daháiye de óite gile, híte górot mazé zaiyóre laf ín dilot aiyóre tattú gúme dóribo né náki te asé te gúm zai faribó? Gúm no dóribo. Allah Robbul Izzot e nizor bonda ókkolore hoódde, ó mor imandar bonda ól, ó arang ola bonda ól, tuáñrare eén ekkán tejarot, eén ekkán códori tuáñrare dahái dim né ya? Ki dahái dibo Allaye? Códori dahái dibo de. Tejarot mani buzódde no né? Arobi hotá añára yó estemal gorí. Hal adullukum ala tijaratin. Tuáñrare ekkán tejarot, tuáñrare ekkán códori dahái dim né? Zindigi fúrai felaiyó, dari fakai felaiyó, suke no dekór, hane no fúnor, lorir dóri añça forer. E thaim íba aái foóñice goi duniyar códori goittí goittí, duniyar códori goittí goittí códor boni boni, duniyar mazé hoó códori goillá, e duniyar mazé cúna códori goillá, e duniyar mazé bañc códori goillá, duniyar mazé fan códori goillá, duniyar mazé suwari códori goillá, e duniyar mazé ene Allah kun duan códori goillá, e duniyar mazé mac códori goillá, duniyar mazé gusto códori goillá, bibinno duniyar mazé códori gorí gorí tuñí uggúa códor boni boni Allah diyé de háyat yíanoré fúrai felailá. Allah hoódde, ó arang ola imandar bonda, mui ekkán hono tuáñre lafor códori tuáñre dahái dim né ya? Ehón Allaye tuáñlla códori goríbolla hoódde ya. Hone hoódde códori goríbolla? Etodin de duniyar mazé tuáñlla códori duniyalla goillá. Allah hoódde, añár fúañti hono tuñí códori goríba de, héen ekkán códori dahái diyum né ya? Te añára Allaré ki hoiyum? Ó Allah, hámaha ki gorí do? Naam, ó Allah, añáráre códori yián ki goró? Dahái do. Añára hoiyum ki no hoiyum? Naki añára, ó Allah, añára héttor manúic né, tolla códori goríba de manúic. Añárar ín añára códori gorí, ore añárattú fiçót san zargói. Añí to tuáñr códori hoñtte gorír, hone hoiyum né? Ere fara fara hoóde hodún asé. Allaye códori raker de, hé códorir mazé foittó zon zon cíyar óibolla toiyar asó? Foittó zon zon cíyar óiba de át tulo sai. Allah, añára beggúnor át tularé kobul gorí lo. Ó Allah, tui añáráre zekkán códori dahái dor, hé códori yíanoré nofáre gom gorí buzí, hé nofá inor zouk, zouk ar de cóuk foida gorí, hé códorir mazé lami faribólla, códorire mukammol doror gorí duniyattú kamiyabir sáte zai faribólla, Allah añára beggúnor kobul gorí lo. Héndilla códori dahái de Allaye añáráre. Hoiné? Códori gán tuáñráre dahái dim hoi, códorir laf boyan goijjé de ayat íbar mazé sówan. Códorir laf kowán? Sówan laf boyan goijjé. Aijjó códori ki no hoó? Códori ki no hoití? Allaye laf ekkán hoói diyé sówanottú ekkán. Códori aijjó dahái diyé né? هل أدلكم على تجارة. Tuáñráre ekkán códori dahái dim né ya? Hodó códori honnán, aijjó no hoó ya, hoibó, mogor códori dó dahái no diti. Allah hoódde, hodé códorir laf ókkolor bútore, hoóile cúrur mazé ekkán laf no lobi né, hodé laf yían honnán, تنجيكم من عذاب أليم. Allah hoódde, foóila ek nomboror códorir laf óilde, e kiyamotor maçot mazé manúic ókkol koborottú uçí uçí maçot za foribó de ottót mazé, sokto azabot fori zaibó de ottót mazé, e sokto azabottún foóila cúrur mazé ekkán laf óilde, e azabottún rahi ói, e azabottún hálasi ói zai faribi. Foro alhamdulillah. Códorir foóila laf, manúic koborottú uçí hoçé zaibó de, hácoror maçot zaibó de ottót mazé maincóre Allah taalaye 10 jomaat goríbo, hoó jomaat? 10 jomaat goríyore koborottú uçí manúic ínoré hoçé loi zaibó? Hácoror maçot. Hozorote Muaz ibni Jabal rodiyallahu taala anhu tofsire Sáwir mazé lekédde, يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا. Koborottú manúic uçíbo, uçíyore manúic hácoror maçot zaibo. Maçot zaibar cómot mazé manúic ókkol zaibar cómot dhái dhái zaibo bóli. Manúic ókkol keén zaibo de? Dhái dhái. Añára ekká diyan diyum. Onoráre hoiyí de, hán, dil, demak. Allah beggúnore kobul gorúk. Hoó dhái boni zaibo de? 10 dhái boni zaibo. Hiyár fore areggúa dhái boni zaibo. Híba óilde hoó iya 11 dhái, 10 dhái zin asín. تنجيكم من عذاب أليم. Sokto azabor mazé mubtola ói, koborottú uçí uçí Allah hácoror maçot loi zaibo. 10 dhái ín beggún hácoror maçot zaibo. Uggúa dhái Allah taala e sokto azabottú Allah taala nejat dibo. E nejat dibo de manúic honnún? Hodé ze maincé niki duniyar mazé añí códori dahái dilam de, e añár ummoti códori boniyóre, códor boniyóre koborot aiccé, manúic íba 10 dhái no góli, híbar izzotor sáte, e becabecí, ene Allah taala asé nobi adde, héndilla rosul ókkolor dhoilla héndilla, hén nazo niyamotor sáte Allah manúic íbare e hácoror maçot zaare nosib gorí dibo ya. 10 dhái goríbo. Héçe eggúa dhái óibo de, منهم على صورة القردة. Eggúa dhái, zetará duniyar mazé Allaye códori dahái diyé, códori yián kobul no goré, Allar fóti códori no goré, íkkat mori giyé goi. Ene Allar nobi Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, يحشر عشرة أصناف يوم القيامة قد ميزهم الله عن جماعة المسلمين وبدل صورهم. Allar nobi hoódde, Hozorote Muaz ibni Jabole fusár loiyé de, "Ya Rosulullah, koborottú manúic uçí uçí hácoror maçot zaibo de, dhái badibo hoódde, yián de buzí no faillám." Héen de to fusár loiyé, Allar nobiye Muaz ibni Jabalore hoódde, "لقد سألت عن أمر عظيم." Mottú bicí dhoóñr ekkán cizor sual goijjós tui. Etó sual keén goillí? Rosulullah ثم سال عينيه باكيا. Hiyár fore Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor sukor, diri sukor faní bái bái dari bidi zargói. ثم قال, hiyár fore hoódde, hoódde mor ummotore 10 dhái badi azabor mazé mubtola gorí, héen azabor sáte hácoror maçor mazé loi zaibo. Héçe foóila cúrur mazé dhái loi zaibo de íbare, hítara sokolore على صورة القردة, beggún bañdur banai félaibo Allaye. ومنهم على صورة الخنازير, Dui lombor jamat, dui lombor dhai, muúntu areggúa dhai zaibo de, hín beggúnore Allah taala cúor banai félaibo guzar Allah taala. Ó bái, honíkka bañdur ó de yián, honíkka cúor ó de yián, honíkkattú kúci laibo né náki perecan laibo? 3 lak tiañ loic, toré eggúa añára bañdur banai. Honíkka razi óibo né? Kiyá? Bañdur ar de cúor hoó de hín, sobse januar ókkolor bútore hé tinaró ó de hín, ar honíkka asé né? ومنهم منكصون رؤوسهم على أرجلهم ووجوههم يسحبون عليها. Ar eggúa dhai, Allaye koborottú tulí azabor mazé mubtala goríbo de. Matáre mikká gorí, théngin or mikká di, héndilla gorí matá loi añça añça loi zaibo. Hoó e dhai. ومنهم عمي يترددون. Ar eggúa dhai, Allah taala taré íbattún suk loi félaibo, añdá banaiyóre ki goríbo, hácor goríbo. Hácoror maçor torof rasta no sinibo, ebbar ikká, ebbar ikká, fírista ókkole luwar boltú loi fuñsá de, kéde kéde loi zaibo. Ó bái, ekka ekka azab de, bicí azab. Hoó e dhai. Fañs lombor dhai, ومنهم صم بكم لا يعقلون. Fañs lombor dhai, nafaham óibo, buk óibo, matiyó no zanibo, haniyó no funibo, mogor ezzonore ezzon dekíle sinibo. Étittú hozon foijjé endilla, tuiyó étir, muiyó étir, tuiyó nafaham, muiyó nafaham, tuiyó buk, muiyó buk, ezzonore ezzone sini faribo. Hoó e dhai. Fañssúa. Só lomboror mazé, ومنهم يمزغون ألسنتهم فهي مدللاة على صدورهم يسيل القيح عن أفواههم يتقذرهم الجمع. Ar eggúa só lomboror dhai, itarar zillán Allah taalaye niyalai sínare duzani dibo. Zil eddúr niyalai no óibo, zile yián golaito saibo, golai no faribo, golai no faribo, sabai siri felaito saibo. Sabaile zeto saba héto, zilottú ki ókkol no elibo? Fuñc ókkol, faní ókkol no elibo. Bacór lata aini faribo. Ekka ekka azab ne bicí azab? Hoó ya. Sóuwa. Háñt lomboror, ومنهم مقطعة أيديهم وأرجلهم. Háñt lomboror dhai, koborottú uçíbo de íbare Allah azabor mazé mubtala goríbo. Hátar de théngi haçi, mazula banai félaibo, añçi no faribo, háto nái, théngo nái, mazula ókkol zendilla niki, naddi naddi zar, naddi naddi zaibo. Ekka ekka azab ne bicí azab? Hoó ya, háñtto né? Ancto lomboror dhai, ومنهم مصلبون على جذوع من النار. Ancto lomboror mazé ar hodún manúic koborottú tulí oinor súlir mazé gañtí. Ó bái, kiyót? Oinor súlir mazé gañtí koborottú hácoror maçót loi zaibo. Azab bicí né cóñço? No lomboror, ancto lombor né no lombor? No lombor. ومنهم أشد نتنا من الجيف. Ar eggúa jomat koborottú uçíbo, gattú bac uçíbo de, bacólla, mora bacólla, honó kiyé dhake zaito de, dhake zai no faribo. Bac uçédde, morar bac, foñsa bac. Ó bái, foñsa bac uçédde, mora bac uçédde, yián maincé, yiánore, yián dhoóñr azab né cóñço azab? Héndilla azab óibo. Hoó ya. 10 lomboror jomat, ومنهم ملبوسون جلابيب من القطران سابغة من جلودهم. 10 lomboror jomat, koborottú uçí mottor, híbar gaar mazé Allaye uggúa gotgorar de kuldharor zubba uggúa gaat diya dibo. Zubba híba gaar samore saf gorí hízai félaibo, hén furibo, héndilla azab di koborottú tulí hácor maçót loi zaibo. Hoó e jomat ya. Allah Kuranot formadde, ó mor imandar banda ól, zodi tuáñrattú héndilla azabottú basito mone hoó de tákile, hén azabottún basaibó de manúic honnúa, zibá añár fúañti hodé códori goríbo, hé códori goríya manúic híba azabottú basi faribó ya. Códori hoó aijjó noó de, laf ekkán boyan gorí diyé. Ekkán ki boyan gorí diyé? Laf boyan gorí diyé. Héndilla códori ela hoór. Códori goríbolla hoilé cúrur aram. تؤمنون بالله ورسوله. Ek nomboror aram, Allah de Allar Rosulor sáte ekkán iman. Onoráttu aram asé né? No mate. Asé. Onoráttu aram asé né? Allah loi códori goríbolla. Allah óilde tajer, Allah óilde kinoiya, añára óilam de besoiya. Añára óilam de ki? Besoiya. Allah ki goróiya? Kinoiya. Hoó de Allah kinoiya de yián hoçé báiyo? Súratut Toubar mazé areggúa ayat hoó de, "إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة." Allah taalaye kinne hoó de, Allaye ki gorí félaiye? Kini félaiye. Héen óile Allah óile kinoiya, añára óile besoiya. Toi besa kina goríbar cót códori goré de, códori hoó de ar mazé ki lage? Arang lage. Allah hoó de arang óile, "تؤمنون بالله ورسوله." Maiki bicí ki gorór ze? Maikin bála no. Gola thaner de añáttu hoitó mone hoó de engori hoi no faris. Gola bicí thaner maiki. Óine ze? Héen óile Allah hoó de ek nombor arang. Allah de Allah Rosulor sáte ki raká? Iman, iman. Ekkán óile ki? Iman. Dui nombor mazé ki? "وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم." Dui nombor mazé arang diyan cis laibo. Hoó de tuáñra nizor jan adde, nizor rot, zati zati jan. Rot hoó de ane foila goríba. Goittí, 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 duk goittí, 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 goittí. Ahéri rotor duk hone goríbo? Zane. Kiyé goríbo de? Jihad hoó de duk gorá. Duk goittí, goittí, foila áte gorér, thénge gorér, hane gorér, suke gorér. Goittí, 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 duk goittí, goittí. Entehái dorojar duk. Ziyánot za, híyanor mazé ki zagói? Zan zagói. Híyanor nam óilde ki? Jihad. Híyanor nam óilde ki? Allah hoó de, e nizor mal loi, nizor jan loi, Allar rastat, demak diyum, nizor mal, nizor jan, din yián loi, ene, iman nan loi, hoóne asis? Ekkán óilde iman, arekkán óilde tuáñr jan, arekkán óilde tuáñr mal. E tiníyan códorir de asé ki arang? Hé tiníyan loi hoó de Allar rastat zaiyóre ki goró? Hóssa goró goi. Fi sabilillah ówa foribó. Ki ówa foribó? Demakot gom gorí raikkúm. Fi sabilillah, la fi sabilid dunya. Kiyór no? Duniyar rastalla no. Kiyór rastalla? Allar rastalla. Allar rastat niyolo. Niyoli, nizor thiañ, nizor jan, iman nan loi, héçe ki goró goi? Hóssa goró goi. Yián óilde añár tejarot. Híyan har tejarot? Allar tejarot. Buzí faijjó né onora? Allar loi tejarot goittí ekkán iman laibo. Dusra nombor mazé nizor jan adde, nizor mal loi Allar rastat niyoliyóre, íinoré ki gorá foribó? Hóssa gorá foribó. Nizor rot hóssa, duk hóssa, jan hóssa, mal hóssa, híyan Allar rastat zodi tuñí zaiyóre niyoli gorót dóiti gile, híyan har códori? Allar códori. Tó Allaye códori yián goillé añáráre ekkán laf óna deháiye, arekkán ki laf? Laf arekkán ki? Dui lombor laf, "يغفر لكم ذنوبكم." Allah hoó de, ó bonda, zettót mazé códori yián gorá cúru dibi, aijjó mori zoi foribó no hoó. Códori yiánot zettót kodom rakíbi, códori yiánot mazé zettót mazé rastat uçíbi, foóila dui lombóror tor laf óilde, tor fura zibonot zedún guná goríbi gorgói, zeén guná goríbi gorgói, zahiri guná, batini guná, kobira guná, sogira guná, dhoilla bodhoilla guná, hátor guná, théngor guná, sukór guná, córomgar guná, ene fikiror guná, zedún guná goijjós, ín foóila dui lombóror mazé tor tamam guná beggún maf gorí diya zaibo ya. Foro alhamdulillah. Yián ho lombóror laf? Lorai Allar rastar mazé aijjó uiththó de. Aijjó Allar rastar mazé ki goijjó de? Uiththó de aijjó. Aijjó mori no zogói. Aijjó kiyó no zogói? Mori no zogói. Ende Allar rastar mazé códorir nam bandi Allar rastar mazé uçí faijjó ottór, Allaye tuáñr fura zibonor guná Allah maf gorí dibo. Foro alhamdulillah. Hozorote Abi Abbas roziyallahu taala anhu rewayot gorédde, Buhári Córifor rewayot. عن أبي عباس رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من اغبرت قدماه حرمه الله على النار. Códori yián, Allaye yián códori dahá diyé, códori yián eén códori de, códori yián mazé tuñí kodom raikkó, fañstik duan kúillo, fañstik códori mazé tuñí kodom raikkó. Kodom raikkó de kodom íbar mazé añçat, rastattú aittó, faárottú aittó, sórattú aittó, fúçottú aittó, horólittú aittó, faáror tuillattú aittó, dhálattú aittó, zettú añçibá añço goi, códorilla aittó, zodi añçar zoriya tuáñr théngor mazé zodi dúil baijjíl ói tákile ki bazíle? Dúil, dúil. Eén dami códori, eén dami códori, e códori yiánor mazé tuñí kodom raikkó, eéngorí théng diyó, théng diyar mazé tuáñttú, théng diyó de yiánor zoriya ki boijjé? Dúil boijjé. Dúil yián endilla dami, eén dami, Allar nobi formadde, hóde manúic íbaré, zodi manúic íba híyar fore códori gorí baade, manúic íba zodi guná goittí goittí jahannamot zaa foredde ói tákile, حرمه الله على النار. Hóde manúic íbaré Allah taalaye dúil ín baijjé de yiánolla, dúilor zoriya Allah taala manúic íbaré jahannamor ooinoré manúic íballa háram gorí di félaibo. Foro alhamdulillah. Ó bái, códori ekka ekka dami né beci dami? Códori yián mazé aijjó gorí tuñí furusán no do. Aijjó códorir mazé laimmó de, aittó de, hé durot dúil baijjé de, dúil ín eddúr dami, hé dúil ín baijjé de yiánolla jahannamor ooin tuáñrlla buli háram ói giyói. وفي رواية, arek rewayetor mazé aiccé de, حرمهم الله على النار. Zeddúr dúil baijjé théng, héddur Allah taala manúic íbaré jahannamor ooinolla buli háram gorí di félaibo. Héndilla códori ó de yián beci dam, hé dami rastat uiththé bar, hé dami rastar mazé aitté de yiánolla dúil baijjé, dúil uddú ki ói giyói? Dami ói giyói. Hé dúil ínor zoriya manúic íba jahannamor ooinolla ki gorí di félaiye? Allaye háram gorí di félaiye. Te hé códori, híyanor mazé, hé lafóla códori, híyanor mazé foittó zon zon lamibálla toiyar asó né? Allah añára beggúnore hé códori yiánot lamiyóre, nizor théngoré, nizor jisimoré dúil no, gaa gagura loi loiyóre lal goríballa Allah añára beggúnore toufik enayet gorouk. Maik loi beci duk fair. Maik beci ocánti gorer de. E maike beci taner. E ín añárar muháddis sábe maik ibá loi beyan gorí farer, tuáñra hoi no faris. Gola tani félaiye, onora dekór. Buzó né? Héndilla códori mazé laf hom faiyó onora. Hoó no ya diyan. 3 lombor Allah hoilde, ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار. Allah hoódde, ó banda ól, códori yián zodi tuáñra goijjó de ói tákile, 3 lombor laf, tuáñrare mui eén uggúa bagor mazé, eén uggúa bagizar mazé tuáñrare malek banai dim de. Ze bagiza uwá cúana no, ze bagizar mazé mazé nahár ókkol asé. Faní ola bagiza. Héndilla uggúa tuáñrare bagiza dim. Jonnotor bagiza hoódde íba hondilla dibo de Allaye? Códori goijjé de ítarare bagiza uggúa dibo hoór. Ki dibo hoódde? Bagiza. Te bagiza dile, yián mazé uggúa gozom bagiza asé yián. Ki bagiza? Gozom bagiza. Hoódde bagiza dibo hoór, gozom bagizar dóil mittá fella. Héndilla gozom bagizar dóil, guittaiye, tuittaiye, ettór gas, hóro fiañra hudún, añçibólla rasta yó nai, ín kittó. Dilam mane hé nai no? Bagiza héndilla no. Híba bagiza hondilla? Allaye arek ayator mazé hoódde, سدر مخضود، طلح منضود، ماء مسكوب، ظل ممدود، وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة، وفرش مرفوعة. Hoódde bagiza íba gozom bagizar dóil, héndilla bam bagizar dóil, héndilla ínor dóil no, hondilla bagiza? Hoóde e bagiza íbar mazé muktelef kisim, házar házar kisim ola, lak lak kisim ola, gula gala mewa zat ókkol asé de, endilla gas ókkol asé de bagiza. Héçe bútore ekkán de yián añára siní fán Allaye hoói diyé. Ebe beggún hoi faribó né, no? Jonnotor mazé ki ki gula asé de ín Allaye hoilé onorá siníba né? Añára sinnúm né? No sinnúm. Hétolla kessú siné de. Héndilla hudún gula gala hoggúa hoói diyé. Hoóde sidirim mokzud. Hoóde keñça sára boroi asé eçé. Keñça sára ki? Boroi. Eçé añárar duniyar mazé boroi gas asé. Hoóde gasót uçí no faridde. Boroi faikké diri, lal óiye diri, keñçalla hé de no fare. Héen hoó. Jonnotor mazé ziín bagiza asé, hé bagiza ín mazé ki nái? Boroi gasót keñça nái. Sidirim tolhim monzud. Kela gasór kela ókkol dibou. Kela hondilla? Ek hañdir uore hañdi, hañdir uore hañdi, hañdir uore hañdi, ekkuare uçé meçit baijjé goi. Facebookor mazé udum bane mane no de. Inde añára suke no dekí, jonnotor inde hono no dekí. Hoóde uggúa hoó na hondilla. ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. Kela hondilla, honíkkor haniyó no fúne, honíkkor dilotó no guzore. Guzore no hono? Honíkkor suke no deké. Héndilla hañdir uore hañdi, héndilla kela bagiza. Híyar uore aró ki hoiyé? وظل ممدود, dhoóñr dhoóñr gas ókkol, gasór sába, bicí goóñi sába, mus sába ola, ene héen sába ola gas ókkol cúndor cúndor, héndilla bagiza. Híyar uore aró ki? Héen bagiza, cúana félla, وماء مسكوب, ferec faní ola bagiza. Ki faní? E fosa faní ín no, ferec faní tákibo de héndilla bagiza. Híyar uore Allaye aró hoódde, وفاكهة كثيرة, muktelef házar házar kuthi kuthi kisimor gula gala ókkol asé de, héndilla gas ola bagiza. Hoóde bagiza óileyo, hoóde añárar agottú zetará jonnot faiyé, hítara jonnotot góliyoré, hái daiyóre, gas gusóla beggún sum gorí félaiye héndilla, héen hoói atikká ki goríbo buli? Eé? Ar na ummai dibo buli, Allah hoódde, ene, فاكهة كثيرة لا مقطوعة. Ki ói no zagói? Súilla ói no zagói. Bagizar mazé, fottí bagizar mazé gula, dóijja, gula loiyóre beggún enguri enguri dhuli foijjé. Héndilla bagiza. ولا ممنوعة. Ar bagiza, héndilla bagiza. Hono hotodin baade hono, aijja lóti hái no fariba, en hobo no hono, hono góillo no dibo né, en buzibo buli, Allah hoódde, hono kisimor sek sára, hono kisimor ruk tuk sára, hono thala sára, hono fuk sára, en azadir sáte hái fariba de, héen bagiza uggúa tuáñrare diya zaibo. Hoó né? Hoó né códorir laf? Ekkán azabe azimottún nejat. Dui lomborot furor zibonor gunáre maf. Tin lomborot uggúa bagiza. Tin lomborot ki? Bagiza. Héen bagiza uggúa dibo hoór. Te héen bagiza loibolla, fura zibonor guná maf óibolla, kiyamotor maçor mazé sokto kisim azab dibo de, azabottún hálasi óibolla fottí zon zon toiyar asó né? Allah añára beggúnore, fottí zon zonore toiyari goríbolla, toiyari goríyore moot foijjonto hoborot zai faribólla Allah añára beggúnore kobul gorí louk. Híyar fore sair lomboror mazé códori goríbo de manúic íbare Allaye sair lomboror niyamot, thaitol dibo de. ومساكن طيبة في جنات عدن. Allah Kuranot formadde, ó mor imandar bonda ól, zetará añár foti e códori dahái didde, códori yián zettót dóriba, sair lomboror mazé tuáñrare ekkán gór diya zaibo, ya ki diya zaibo? Gór. مساكن طيبة, pakiza gór. Beci pak saf ekkán bilding dibo Allaye. Hare? Mujahedore. Mujahed konnúa? Zibáye nizor jan loi, nizor mal loi, iman loi, Allar rastar mazé ki gorér? Jihad gorér. Híbare sair lomboror mazé ekkán ki dibo? Gór dibo. مساكن طيبة, pakiza gór. Ek sáhabaye Rosulullattu zai fusár loiye. Hóde códori goríbo de ítarare gór ekkán dibo hoiyé de, górgan hondilla? Héen zettó fusár loiyé, e hádis ibá rewayot goijjé dé Hozorote Imran ibni Husain roziyallahu taala anhu. Fusár loi ebar híbaye hoódde Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiye, hoódde Allaye ziyán jihador zekkán códori zibáye duniyar mazé goríbo, híbare sair lombóror zekkán niki gór dibo óiye, pakiza gór, hoódde hiya kosurun min lulu, hoódde yían ekkán Allah taalaye jonnotor mazé ekkán bagiza híbat ekkán lulu loi, lulu fattór loi ekkán ki bainde? Gór bainde. Hoódde gór yían lulur. Hoódde hotala. Hoódde fi zalikal kosri sab'una daran min yakutatin humra. Allar nobi hoódde gór yían 70 thala, fottí uggúa bildingor thalare lal yakut fattór loi ki goijjé, házaiye. Ala kulli darin sab'una baitan min zumrudatin khadra. Fottí thalar mazé 70 gua, 70 gua kamara zumurud, háli zumurud loiyóre ki goijjé, házaiye. Górgan ki loi bainde dé? Lulu loi. Górgan hotala? Fottí thalare házaiye dé ki loi? Yakut, lal yakut loi. Fottí uggúa thalar mazé kamara hoó? Fottí uggúa kamarare házaiye dé ki loi? Zumurud. Ene ail zumurud loi. Fi kulli baitin sab'una sariran. Fottí uggúa kamarat 70 gan, 70 gan falong asé. 70 gan ki asé dé? Falong asé. Sada falong táile óibo né? Hoódde ala kulli saririn sab'una firashan wa furushin marfu'a. Kuranor mazé Allaye hoiyé, furushin marfu'a. Fottí ekkán falongot 70 gua, 70 gua gadi asé. Hoó gadi? 70 gua, 70 gua gadi. Te gadi hudún 70 gua, 70 gua kamarat félaille, gadir uore kessú no táki háli óile, ene gadi hín de de ítattú gom laibo né bezar laibo? Hín códori goillám dé ói, edún gadi hudún, edún kamara, edún thala, ín kiyólla, hoibo ki no hoibo? Wa fi riwayatin ukhra, Allar nobi hoódde, ala kulli firashin zawjatun, fi kulli firashin zawjatun min huril ain. Allar nobi Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, ó mor mujahid bonda ól, fottí uggúa bisánar mazé Allah hoódde fottí zonolla uggúa uggúa hur aina e bisánar uore tuli rakíbo, ya foçó alhamdulillah. Bagiza yó faila, gór ekkán faila, kamara yó faila, gadi yó faila, fottí gadir mazé uggúa uggúa hoinna yó faila. Laf óiye né gunári óiye? To bat, tat, bat kore. Wa fi riwayatin, ala kulli baitin sab'una maida. Arek riwayator mazé aiccé dé, fottí uggúa kamarat 70 ganor dóre ki bicaí diyé? Dostorhána bicaí diyé. Fottí ekkán dostorhánat, ala kulli maidatin sab'una lulan min ta'am. Fottí uggúa dostorhánar mazé, ekkán ekkán dostorhánat 70 kisimor kisimor Allah taala tuáñlla hána rakáibolla toiyar gorícce, mujahid ókkolla bóli, foçó alhamdulillah. Isab gorí sai dé, kuthá yián ho thala? 70 thala. Ek thalar mazé kamra hoó? 70 gua. Zorob di so, hoó so. Fottí uggúa kamarat falong hoón? 70 gan. Zorob di so, falong hoón. Fottí uggúa falongot 70 gua ki? Gadi. Zorob di so, hodune so. Fottí uggúa gadit uggúa uggúa ki? Bou. Uggúa uggúa ki? Bou dibo de. Ar bou dibo de bou yó. Ín biyáta miyáta, burá turá, añára fisóttu zaidde ítara, faiyon de ín bocói zaibou ella, duniyar fisímikká moridde manúic, códori goilleyó, ín bocóiya mikká ói zaibou ella bou, kiyólla duniyar las mikká óiye de hísabe. Hén bocói óibo né hono? إن للمتقين مفازا، حدائق, baade وأعنابا وكواعب أترابا. كواعب، كواعب مشتق من الكعب. Kawaib hoódde kabun ottún muctak. Kabun hoódde théngor surgirar uiththá zibá ki asé? Surgirar mazé eggúa uiththá añddi nái. Ebbe leça hoddír maincóttu uddúa añddi honó muinna né? Namate wa. Bicí honó muinna né? Ikkiní gorí uiththá de. Allaye hoódde, gon laman tuáñrattu hondilla soóna. Tuáñrattu ziyán, tuáñrattu gon lage, híyan hone zane? Hoódde mottú gon lage de yían Allaye óttan no hoó zani. Moloi sáb tarare ekká buzái hoilé gom Allah, Allaré hoó man. Hono hé hoó foribo né hono? Bou hondilla forana magedde onoráttu hone zane? Allaye hoódde, ze honikka añár uwati jihador ze ekkán tejarot asé, e tejarot yían zettót mazé tuñí áte dóriba, tuáñre 70 tala bilding diyum, e foittókkán talar mazé 70 gua kamara diyum, e foittó kamarar mazé 70 gán falong diyum, foittó falongor mazé 70 gua bicána diyum, foittó gua bicánar mazé eén uggúa húre ain diyum de, hoódde ze húre ain ibá aijjó bodda bor biçi ói no zagói, aijjó gura, zibá aijjó dhoóñr óibar dháke zadde, zibár sina, hoódde tuáñrattú théngor mazé surgirar añddi zendilla uiththé, e héndilla sina uiththé de, hé rokomor endilla endilla tuáñrare e bicánar mazé húre aina diyum, foçó alhamdulillah. Híba honódin ki no óibo, bura no óibo, híba illa táibo de. Héçe bura óibar asé né hono? Héndilla Allaye ze ekkán tejarot dahá diyé, hé tejarot yían, híyan tejarot ki ekka ekka dami, náki bout beci dami? Hén bout dami cis yíanoré foittó zone tejarot yían goríbolla onorá beggún toiyar asó né ze? Náki añára hodún suke no dekí ehón, añárattú añçú no kéla, añára to 50or baáre gilam, 40 furai dite hoódde añára 40or baáre gilam, inde yong ókkolor ham, hoiccá ókkolor ham, hítara na goríbo de. Hone náki hoiyúm né? Allar nobi Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam zedún larái giyé beggún 50 bosóror baade, ya, ho bosóror baade? Allar nobi 60or uore 63 bosór óiye de októt uddá larái giyé. Ho bosórot? 63 bosór óiye de ítara ki hoó zaiba né? Hoó na, no mate. Ar hodúne hoódde añáttu théng no sole, añí leng mikká. Hózorote Amor ibne Jomu roziyallahu taala anhu hoódde, ya Rosulullah, eén labor códori ban añár fua dinuwai goilló né, añáttu yó lat ká foribó to. Diyé bazabazi. Fuainde hoódde, ya Rosulullah, íba leng manúic, híballa, híba no zaibó, añára zaidde no hoódde né. Bazabazi diyé, bazabazi di di góror mazé bou fúinne. Hone? Amor ibne Jomur bou fúinne, lengera asé aba. Tejarotor laf zettót hoiyé, híba zaibolla toiyar ói giyói, leng óile ki óiye, endilla laf gorí faille. Tóile Amor ibne Jomu górot zai, zettót larái zaibolla buli toiyari gorér, bouwe hoódde, tuñí lengkuçu uggúa, ki zat goródde? Ín tuáñlla dórer né? Jihadi ki hoiyé tuñí lengkuçu uggúare? Haré hoódde? Te ibá besarar dil mon cóñço gorí félaiyé. Hoódde aññí zaiyum, aññí Allaye Allar fóti tejarot goríbolla dhaker de zaiyum. Allah tajer, aññí íbar fóti tejarot goijjúm boi. Héng hoói góttu neeli beccót. Hát tuli Allaré hoódde, ó Allah, mui góttu tor tejarotor rastar mazé kodom rakomor. Ó Allah, tejarotor zomot de muún diyóre. Ó Allah, tejarotor zomot de tumore, e tejarotor zagattú more fiddí górot mazé no anis. Eén hoóiyoré át tuli dua gorí felaiyé. Zettót mazé jihadot giyé goi, jihador mazé Allah íbare cáhadotor doroja nosib gorí felaiyé. Cahádotor doroja zettót nosib gorí felaiyé, sahabaye keram ókkole zettót lac ókkol tulto giyé, uñçot gorí lac górot aníbolla, héttor mazé Házorote Amr ibne Jomure zominottú engorí loiyóre uñçot tulí nofaré, bór ói giyé goi. Ki ói giyé? Bór ói giyé. Bicí bór ói giyé. Sahaba ókkole hoódde, "Ya Rosulullah, leng uggúa accíl de íbaré tulí nofarir, keén goittám?" Hoódde, "Tin sair zone dóri zoó zai." Tin sair zon no, gattú gam neeli añárar dóiya larái ar uggúa goré boni. Tulí nofarir de añára. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, hoódde, "Góttu aibár cót, hoódde ibá góttu neelibar cót mazé honó hotá hoóille sóiya." Héttor mazé Amr ibne Jomur bówe hoódde, "Ya Rosulullah, mor zamaire mui zettót mazé jihadot no zaiyó, tuñí leng manúic jihadot no háriba hoiyóm." Héttor mazé hát tulí dua gorédde, "Ó Allah, Allahumma la turudduni ila ahli." Ó Allah, muúm de zagattú more fiddiyoré tui more górot no anis. Górot no anis bóli ki goijjé? Dua goijjé. Allar nobi Rosulullah hoódde, híba zettót mazé tejarotor rastar mazé théng di felaiyé, Allar arcó lori giyé goi, ki lori giyé? Aijjó laráiddo no goré, dua kobul goré de Allaye. Aijjó hoçé? No mate wa. Aijjó górot. Zettót mazé Allaye hoódde tejarot yián, zettót mazé cíyar diyóre, zettót mazé kodom diyé. Ene مجاہد کی قدم پر اللہ کی رحمت کا نزول شروع ہو جاتا ہے۔ Zettót mazé mujahéd Allar rastat neelibólla théng zettót dibó, Allar nuzulot, Allar modot, Allar muhábbot, Allar borkot híbar uore aá cúru ói zaibói. Hotúnot? Hotúnot cúru óibo? Neelibar kodom rakíbar fúañti fúañti cúru ói zaibói. Hozorote Abu Musa Acari roziyallahu taala anhu uggúa hádis boyan gorédde, سمعت من رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: اعلموا أن الجنة تحت ظلال السيوف. Hozorote Abu Musa Acari hoódde, Rosulullah hoiyé de fúinnom, zettót mazé niki e jihador rastar cót dóriba, zettót mazé tuñí goríbolla toiyar ói zaiba goi, toiyar ói zettót mazé góttu, zettót mazé tuñí toiyar óiyoré, engori foila cúruk kodom mariba. Foila cúruk ki mariba de? Átor mazé zettót mazé tuñí asleha loiba, átor mazé zettót mazé toluwar loiba, átor mazé zettót mazé bonduk loiba, bonduk loi zettót Allar rastar mazé jihador niyot gorí kodom mariba. Allar nobi formadde, ó mujahéd, tui zettót mazé Allar tejarotor rastar mazé asleha dóriyoré zettót kodom raikkót, Allaye tor jonnotoré tor dase hátiyaror sábar tole aní félai diya. Foro alhamdulillah. Hoçé félai diye de? Aijjó larái goijjé né? No mate. Larái goríbolla átiyar átot loi zettót kodom maijjé, jonnot hoçé aigiyói? Hoçé aigiyói? Átiyaror sábar nise jonnot. Hoóde jonnot sábat tái zaiboi, añí átiyar gole zaiyum boi, keén óibo? Zettót tuñí átiyar loi kodom mariba, jonnot zettót mazé tuáñr sábar fúañti fúañti jonnotot kodom maribo ya. Jonnot fúañti fúañti asé. Tuáñre hoçé kiyé ceñçar? Tuáñre kiyé ceñçar? فقام رجل من البادية. Hádis ibár mazé Buhári Córifor rewayot. Manúic uggúa, hádis ibá zettót Abu Musa Acari hoiyé, endilla waaz gorédde mojlisottún manúic uggúa tíyai giyói. Ene rossul haya, manúic ibá sul sal sailé zindigi bór honi no baza de, hoóñinga sul, fool maincór dóil. Hotá buzí faron né? Tíyai hoódde, يا أبا موسى الأشعري، أأنت سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول هذا؟ Ó Abu Musa Acari, Allar nobiye tejarotor rasta yiánor mazé átiyar loi, tolowar loi kodom rakíle jonnot tolowar sábar tole aiyé hoódde yián Allar nobiye hoiyé de yián tui fúinnos né? فقال أبو موسى الأشعري, Abu Musa Acari hoódde, نعم, hoóde ói Allar nobittú fúinnom. Héen zettót hoiyé, e ganor manúic íbaye, فرجع إلى أصحابه, híbattú uggúa faáñti dhaái asé, híbaye dhaáit aiccé. Dhaáir mazé hoódde, أقرئ عليكم السلام, ó báiyain ókkol, assalamu alaikum, tuáñrare uggúa mui ki dilúm? Salam dilúm. Ibá ahéri salam. Ibá ki salam? Ahéri salam. فكسر جفن سيفه. Híyar fore tolowar zibá niki dafor mazé gola raké, Tolwar kiyót gola raké? Dhafor mazé gola raké. Tolwaror dhaf kúli félai, hé hom báñgi félai. Tolware udda gorí dóri félai engorí. Zeilla niki añára átiyaror kep tuli baade kepore engorí dóijji, héngorí dóri félai. فمشى إلى سبيل الله، فمشى إلى العدو، فقاتل، ثم قتل. Hiyar fore hé durot tolwar loi ducmonor mukabela giyé, ducmonor mukabela zai, jan tur mehénnot goríyore, nizor jan adde, nizor mal loi jihad goijjé. ثم قتل, hiyar fore ki ói giyói? Allar rastat ki ói giyói? Cóhid ói giyói. Allar rastat ki ói giyói? Cóhid ói giyói. Te endilla sáhabaye keram ókkole Allar nobiye hoiyé de hotá ókkol inore suke zeén deikké, hane zeén fúinne, héen yokin goríyore, nize nize amol gorí, duniyattú kiyamot foijjonto anewala ummotore dahái giyé ki no za? Te e Allar rastar mazé héndilla gorí jihadolla niyeli de, manúic ibar fúañti fúañti, ene tolowaror fúañti fúañti ki táke? Jonnot. Ki táke de? Jonnot táke de. Héndilla jonnot táke de. Héen jonnotore fúañti fúañti liza de amol, hían foitto zon zon zai faribálla beggún toiyar asó né? Duniyar mazé, fura duniyar mazé Arkanor dhoilla, añárar woton Arkanor dhoilla, nizor woton, حب الوطن نصف من الإيمان. Decór muhábbot imanor oddók hoiyé. Ene hádis ibá zoif óileyo, yián ulamaye keram ókkole, mufassirin ókkole boyanor mazé ibá ané. Decór ekkán kitab urbá maha, muhábbot, zendilla maar muhábbot, héndilla decór muhábbot táa foribó. Héen decór muhábbot tákile maar muhábbotor dhoilla, zeén maar kobor, zeén bafor kobor, dada dadi, nizor fut fita ókkol, ustad ókkol, cágirid ókkol, báiyain ókkol, nizor egena buccí ókkol, samaji ola ókkolor beci issá kobor hoçé? Arkanot. Hé Arkan yíanor mazé, nizor wotonor mazé, nizottú añárattú zaa foredde óigile, añárattú rasta honnúa bái zaa foribó? Jihador rasta, ze jihador rastare Allaye tejarot bóli hoiyóre, Allaye añárare ki goijjé? Dawot der. Allaye tejarot goríbolla dawot der. Ar yián e rasta de, fura duniyar mazé Arkanor dhoilla jihador fil honó mikká nái. Oinno oinno zaga ókkolor mazé, añáre dhoilla bodhoilla koum ókkolor dormiyanor mazé koum asé de inor bútore ektelaf ói zagói. Añára beggún Hanifi mosolok ola. Óine naki no? Beggún añára ulamaye keram ókkol zin asé, hín beggún akabore Diyobondi ola. Beggún modorosa yó ekkuçilla, mosóid ó ekkuçilla, añárar rura yó ekkuçilla, añárar córiyot motin sola yó ekkuçilla. Añára hotó cúndor óito, añára beggún ekkuçilla óiyore Allar tejarot yián dóri, nizor wotonor mazé zodi añára zai faijjí de óigile, añára nizor decóre zoldittú zoldi añára nizor decóre mosóid badi, modorosa badi, nomaz foribálla, endilla waz eçe goríbálla, añárattú rasta yián mazé ar ken asé né? Hé, rasta yiánore sibi dóriyoré, nizor jan adde malore iman loi kurbani dibálla, honó honó ete rasta loi sai. Naraye takbir! Naraye takbir! سبيلنا سبيلنا، طريقنا طريقنا. Naraye takbir! Hozrote Salman Farisi roziyallahu taala anhu, jihad yián en fozilot ola de, en dami ola de. Hozrote Abu Said Khuduri roziyallahu taala anhu hoiyé, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor dorbarot zai hoódde, "Ya Rosulullah, أي الناس أفضل؟" Ya Rosulullah, duniyar mazé insan asílor bútore, ummot ókkolor bútore hon manúic beci, beci fozilot ola honnúa? فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مؤمن مجاهد في سبيل الله بنفسه وماله. Allar nobi Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam juab dedde, "Ó Abu Said Khuduri, hóde duniyar mazé sobse dami insan, sobse corafot ola insan, sobse fozilot ola insan, hóde ó mumin no, ze mumin no Allar rastar mazé, e Allar tejarot, jihador tejarot, nizor jan adde nizor mal loi tejarotot lami giyé goi, hóde manúic ibá duniyar manúic beggúnottún aró fozilot ola, manúic beggúnottún aró izzot ola." Héntolla mujahidottún aró izzot ola honikka asé né? Onorar ekkán baiththá gorí wakiya hoi. Hozorote Faruk Azom roziyallahu taala anhur zomanar mazé endilla uggwá dhoóñr mojlis kayem goijjé. Hozorote Faruk Azom híbar hélafotor zomanat endilla mojlis kayem goijjé dé eçé Mokkar rusa ókkol, rusar fuain ókkol. Gom gorí diyan diyum. Mokkar ziín boro boro lidar asé, hítara óiti, ítarar fuain óiti ín Islam kobul goijjé há. Hí ki kobul goijjé? Islam kobul goijjé, Fote Mokka bade Islam kobul goijjé. Ei ítara Islam kobul zettót goijjé, Hozorote Umor roziyallahu taala anhur endilla mojlisor mazé tará zaibo ki no zaibo? Éçe giyé dé, éçe beggún boiccé, muúntu muúntu boiccé. Endilla mojlis ói baade jihad hoddíyan hoddúr dami jinis, hoddúr fozilot ola, hoddúr dam ola, sis yían onoráttu buzónot aibólla wakiya yían hoiddíya. Éçe boiccé dé éçe bútore Hozorot Abu Sufiyan roziyallahu taala anhu. Abu Sufiyan ibá dhoóñr boro asé ki hoóde Mokkar rusa ókkolor bútottun. Abu Jahel kafer accíl, boro lidar. Ibáre Abul Hakom hoitó. Beggúne Mokka ola ókkole, kafer ókkole maintó dé háre? Háre maintó? Abu Jahel. Dhoóñr boro ki lidar, loddho. Híbar fua uggwá Ikrama bin Abu Jahel. Hozone iya? Abu Sufiyan, Ikrama bin Abu Jahel. Hozon? Duizon. Tin lombor mazé Hozorote Háres bin Hecam, cúddor bái, cóñço bái Abu Jahelor. Hár bái? Abu Jahelor bái. Hín dhoóñr boro boro MP ókkol. Híyar fore Umaiyya bin Holof uggwá accíl, híbar fua Suhaib bin Umaiyya. Ín ekka ekka dhoóñr né beci dhoóñr? Ítara hontú boiccé, kursi hoçé? Muúntu no boibó né? Boibó ki no boibó? Boiccé. Mojlis furon óiye. Hozorot Belal Habocí roziyallahu taala anhu doroza bái goillé goi. Hozorote Umor roziyallahu taala anhu hoódde Abu Sufiyanore, "Uth, fissá za. Uth, hoçé za? Fissá za. Fissá za," héngalla, héen zettót hoiyé, fissá firi zadde hone hoilé de? Hozorot Belal MP né? Foicá ola né? Elóm ola né? Cúndor né? Mal ola né? Hé decóitta né? Híbar hándan asé né? Kessú nái. Uggwá azad manúic uddá no accíl, íba gulam. Íba ki? Gulam. Híba golédde uá íbaré zaga diya foredde háriya. Ó bái, háriya. Abu Sufiyane hoódde, "Ki hotá babbaiya? Tará hodúnolla bóli diyé zaga. No di farer né?" Hottún baade saádde Hozorote Solman Farisi roziyallahu taala anhu golér goi. Hozorot Umore hoódde, "Aró fissá zo. Manúic aidde no dekór né?" Keén hoiyé de? "Aró fissá zo, manúic aidde no dekór?" Ó baf, fissá saádde Solman Farisi. Solman Farisi Mokkar né? Hoçiyar? Farisor. Híba yó gulam accíl. Híba ki accíl? Gulam accíl. Foicá asé né? Gór asé né? Gór dui thala né? Kessú nái. Hándan asé né? Kessú nái. Añárar hotá hoilé, añárar Ruáingga hotár mazé hoilé héndilla duruttu aiyér maincóre báca manúic hoó ki no hoó? Híba zettót aiyér, fissá zon ói. Itará loddho ókkol beggún hondú boiccé dé, muúmut sit eri diya foredde. Hottún baade saádde, abbar hoódde, "Héi, aró fissá zon ói." Kiyá? Manúic aidde no dekór né? Hozorot Abu Huraira roziyallahu taala anhu golér goi. Honnúa? Ó bái, górot soil nái dé, uaccá táiyore ekka fori zaito goi dé, honnúa? Foicá asé né? Hándan asé né honó? Kessú nái. Gorib dé, besara. Bazur mazé tali tuli lagaiyóre, honó dhíla Allar nobir fisé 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 táki, Allar nobi zade bákka de yíanot zai duwa bákka, bána tana gorí ikkán mazé soli zar goi dé. Honnúa? Hozorot Abu Huraira roziyallahu taala anhu, boro muhaddes. Héen gorib. Itará hoódde mone mone endilla keén tar. Abu Huraira goi bari diya boro zaga, héen goi fissá giyé. Hottún baade abbar hoódde, aró fissá zo. Saádde Hozorote Suhaibe Rumi golér goi. Íba yáttu fáçaiya. Honnúa? Endilla fissá zo hoiti hoiti hítara ó sendarore de héçe giyói. Hoçé? Abu Sufiyanottú gairot ai giyói. Abu Sufiyan de, mane, "ولما أدخل الله علي الإسلام" hoiyé de manúic íba. Allah hoó de Islam mui ainnom de no, Allaye more ere golai diyé de hoiyé de. Islam keén hoiyé de? Dóra foijjé de, uá hoçé laiyat dóra fori giyói íba. Zi uggúa haré asé. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam asé, nobir hóor óiye, e dóra fori giyói goi, jasusi goittó giyé de, ere dóijje. Dórar mazé hoó de, Allaye hoó de, mor kolobot ki golai diyé, en hoiyé. Íbattú óinila de uá. Hoó de, itarar kuitta mari, Háres ibne Hisham, Ikrama, itarar kuitta mari ekkuar uore dorozar baáre giyói. Hoçé giyói de? Dorozar baáre de hoó de. Hoó de iín eri gom no lage añárattú hoó de. Añára hodún de asé Mokkar age lóti de asé ki? Fucó ola añárare, Mokka ola añárare beggún agottú di di aiccé de manúic. Lidar ókkol añára, lidaror fuain ókkol. Eé? Iín hodún gulam ókkol, iín bacá ókkol iín. Itará hodún aní aní ore, añárare hoó de rastattú, kurusittú namai di di ore, sendarore loi aiccé. Keéngorí eçé aitó hoó de añárar zaga eddúr fissá óile. Hone hoó de? Abu Sufiyane hoó de. Endilla óile yiántu firi zaibolla saádde ekkuar. Honantú uitará yó ki hoó saádde. Ikrama bin Abu Jahel beci demak ola accíl. Honnúa? Abu Jahelor fua Abul Hakam, e kafer deri, mogor íbar fua Ikrama ki ainné? Íbar ainné, íba zibá kaferor mazé beci teron accíl, íba Islamor mazé teron óibo ki no óibo? Íba yó hoó de hakkú, tuñí hoó de hotá yián obade cúndor no hoór. Añárar baftará yó endilla gorí gorí ore ekkuare kafer ói mori giyói, tuñí yó hotá hoór de inottú kaferor bou aiyér. Añára, hítara añára Islamor mazé añárar age de tolla. Kiyót age de? Islamor mazé tará nizor janat de mal loiyóre dhoóñr boccódor óiye tará. Ki códor? Boccódor. Boccódoror zaga. Hítara zaga age. Añára gura gura fanor duainna ókkole añára tarár age zani farir. Hé hísabe añáráre fisottú di félaiye de. Guccá no óiyo. Hosúri añárar. Hosúri har? Toóu sairó zon fañsó zone ekká mocora gorí híbaré zaiyóre ekká hotá fusár loi goi. Endilla duniyar mazé zodi añáráre sendarore de eille, hácoror maçor mazé yó zodi tará age tákile añáráttu ere sendarore de ere táa óile, híyade añára bicí bodnosib ói zaiyum goi bella. Añára yó to Islam kobul goijjí. Añára hon amollanor zoriya ki goille, ki sodka hairot gorá foredde né, ki gorá foredde añáráttu? Añáráttu mal asé to, foicá to Allaye añáráre diyé de na. Ki gorá foredde gorí Allaré diyóre, añára hom az hom tarár age zai no faillé yó, hítara boiccé de cúrot boi fari né zai goi, yián ki goillé boi faijjum, hé ó deká fusár gorí goi, yián gom óibo de, yián hone hoiyé? Ikrama bin Abu Jahel. Itará beggún ottú siri golér gai. Hon tará? Cúndor gorí tikká tukká matát di hon gorí. "Assalamu alaikum." Hoó de, "Onor ekká de añára sual goittó aiccí de." Ki sual? Abu Sufiyane hoó de. No, hotá itará Islamor mazé age dhoóñr boro kumbani boinner hísabe tará sit age diyam buzí faillám. Hotá añáráre ebbe fissá zo zo hoi, ebbe sentarore de gilam boidé no ni añára. Islamor mazé fisé de hísabe añára ede gilam. Hoó de onottú ekká de añára hotá fusár loi aiccí de. Zodi kiyamotor maçot mazé Islam kobul goronor baade zodi añárattú duniyar dhoilla zodi e beggúnor fisóttu bua foredde óito gile, e añára bicí bodnosib óiyum. Añára bicí ki ói zaiyum bái? Ya Amirul Muminin, añáráre en ekkán amol dahái do, ze amollan añára goillé asé de hayat yiánor mazé, e Belal tarár fóti age zai no faillé yó, e Belal adde, e Abu Hurairar sófot mazé keéngorí boi faijjum. Thík né bethík? Hozorot Umore hoó de, accá, tuáñrattú itarár fóti boibálla arzú ladde né? Kiyamotor maçot eçé de no faribá, no faribá. Hoçé no faribá de? Duniyat de no faribá, tuáñralla sit nai, ehón eddur. Kiyamotor maçor mazé fuanot boito soódde né? Yián ki goillé, ki amol goillé zai faribá, yián buzár lodde. Ó Abu Sufiyan, Mokkar faár iín beggún cúna banai dile Allaye, cúnar malek zodi tuáñra fañsó zonore banai dile, cúna iín zodi beggún Allar rastar mazé sodka goródde óito gile yó, e tuáñra Belal adde Abu Hurairar todde fóti boibá, hoó de tarár fisé dua zaga no faibá. Há! Lekin ekkán amol asé, ze amollan zodi ehón zodi neeli zoór goi de óito gile górot no zai, Zodi ehón ehón sórasóri zodi tuñí neli giyó goi dóite gile, théng raikkó dóite gile, nizor janadde nizor maloré hóssa goijjó dóite gile, e nizor janoré diyé dóite gile, mui acá gorór de tuáñra Hózorote Abu Huraira, Hózorote Belalor fóti cúrot mazé boibar nosib gorór dibo ya. Foro alhamdulillah. Hóde amol yián óilde jihad. Amol yián óilde ki? Jihad. Foicá ola ókkole hoó, hóde hotá jihadot no zaidde yián ódde ri ó bazi. Ín gorór de beggún ín añárar no foicá. Cuñça uggúa thani thani hoóra. Ín hoói faro né tuñí? Ín tuáñra añára bicí bútoror manúic to. Ín zuta tuta beggún aññí no didde, zuta hone dedde? Aññí no didde. Edin neyó 10 thanak de beçai to. Ín añára bútoror goli taluk. To tuñí no zo de? Hóde no zaidde hotá yián iri. Yián hoói faribá hotá. Jihadot no zair yián iri. Modot gorídde no ne? Hoó ki no hoó? Ami musolmanor morotfua maiyafua, modot goittí goittí mubarak boni faribi. Zettún foijjonto jihadot zaiyóre, e Allaye tejarot dai dedde tejarot yián, zodi yiánot uçí no faribi, nizor janadde maloré hóssa gorí no faribi, e mujahedor tobka hásil gorí no faribi. Hár tobka hásil gorí no faribo? Mujahedor tobka hásil gorí no faribo. Hétolla Allar nobiye hoódde, mane mujahed hóde iín ondilla endilla aibó ókkol neiloi, ókkol mujahedor beci. Mujahedor ducmon beci. Mujahedor duniyar mazé ki? Ze niki Allar rastar mazé jihad goríbolla hotá hoibo, híba hédin loti decot goríba dhahañt. Híba ki óigiyoi? Dhahañt óigiyoi. Ossé átiyar dóijje dóite gile hítare guli rothar. Hítare ki rothar? Sontaracin decot gor. Allah hoódde, añár rastar mazé átiyar dóri zodi tui kodom raikkós dóite gile, sáre duniya zodi ducmon ói zargói dóite gile, sáre inzar ducmon ói zargói dóite gile, sáre komota ola ducmon ói zargói dóite gile, sáre foicá ola ducmon ói zargói dóite gile, sáre elóm ola ducmon ói zargói dóite gile, sáre mal ola ducmon ói zargói dóite gile, sáre somaj ola ducmon ói zargói dóite gile, میں عرشوں پر بیٹھ کر میں تمہارے دوستی ہوں۔ Hone dusto? Allah dusto. Hár dusto? Mujahedor dusto honna? Allah, mujahedor dusto honna? Sára duniya ducmon ói zagói tuáñr. Mogor tuñí zedin niki Allar rastar mazé jihadolla aslehat loi kodom rakíba, hétunor mazé tuáñr dusto honna ói giyói? Sára duniya tuáñr ducmon. Górot aile mottor dóitto zaibo, folana giyé bóle íte lorái goittó giyé, luwai tákoi, héçe dóitto zaibo. Honó mikká, mane, cóorot zai luwai roiyó, tuáñre komplain dito dóri laibo. Beggún ducmon ói zaibo goi. Allah hoódde beggún ducmon ói giyói, ó banda, ó mujahed, ducmon ói zai goi, mui Allah tolla ki asóm? Dusto asóm. Honnúa asé dusto? Allah dusto asé. Te héen Allah dusto de ham yián, nize baze rasta yiánot uçíbolla onora foittó zon zon toiyar asó né? Foittó zon zon átiyar loi, foittó zon zon Allar rastar mazé niyoli, nizor Arkan azadore, ar nizor Arkanore azadi goríbolla foittó zon zon niyolibolla toiyar asó né? Saiyat tulo. Naraye takbir! Naraye takbir! سبيلنا، سبيلنا! طريقنا، طريقنا! Naraye takbir! Héen mujahed ókkolor ducmon duniya ói zai giyói, duniyattú mujahed azi no zaiboi. Mujahed azibo né? Honódin no azibo. Zendilla niki añárar báiyain ókkol jihadot neledde asé, ducmon ókkole taráre ekkuare mitai félaibolla bóli óre zetará fisali goijjé de asó, onora zehénor mazé hotá niyat raikkó, Allar nobi Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame duniyattú 1400 bosór age hoói giyói ekkán hotá, لا تزال طائفة من أمتي يقاتلون على الحق ظاهرين على من لاواهم حتى يقاتل آخرهم المسيح الدجال. أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. E mor ummot ókkol, duniyar mazé mujahedor jomaat uggúa Allah taalaye baki rakíbo, hókkor uore ketal gorát tákibo. Duniyar zedún manúic asé, beggúne taráre nuksani goríbolla sairó dhakuttú zodi fisali goríleyó, e fisali gorí ókkole hítarare nuksani gorí óre mita feli no faribó. Yahá tok ke ekkuare zibá boro ducmon Allar Dojjal asé, hé Dojjal aiyó foijjonto mujahedor jomaat baki rakíbo, foittó koumottú baki rakíbo. Yahá tok ke e Dojjalor mukabala gorí, Dojjalore cokosto gorí, Dojjalore halak gorí, mujahedor kolimar bouthare duniyar mazé Allaye bulon gorí deháibo. Héen jomaat Allah taala baki rakíbo. Hone hoói giyói? Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hotá yián hoói giyói. Duniyar mujahed ókkol dekón né onora? Toi hísabe e mujahed ókkolla buli ore Allaye tejarot dahái diye de, tejarot yián goríle howán faida óibo hoilam de? Sówan. Howán faida? Laf howán? Sówan. Sówanottú howán giyói ya? Sairgán giyói. Fañs lombor mazé, وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب. Allaye Kuranot hoódde aññí hoóidde no, Allar nobiye hoódde yó no, dairek Allaye arocottú hoódde, endilla añár códori, jihad códori ze honikka goríba, sówan laf asé de ér bútore, diyan laf duniyat faiba, ar sairgán laf akératot, diyan laf duniyat faiba de ín akérator, نصر من الله, mane Allar torfóttu, mane nusurot, ziyánore tuñí soó, تحبونها, ziyán larái goré ókkole, Allaye more modot dibo hoi, e Allar uore acá gorí, ziyán sai niyele, híyan Allah taalaye duniyat di félaibo hor. Híyan honnán? نصر من الله. Allar torfóttu ki? Modot. Onora eçé mujahed ókkol, añárar zin mujahed ókkol zadde asé, hítarattú onora honó report loila né? Hítara ki hoó saiyó né onora? Aññí ekkíni gorí baiththá gorí añárar mujahed ókkolor uggúa koul boyan gorí, añár fuañijja uggúa boyan goijjé dé, ítara jihadot giyé dé eçé Arkanor murar bútore fori giyói, rasta no siner. 3 din ói giyé uaicca. Buzón né hotá onora? Uggúa dhoóñr aleme boyan gorédde añáre. Foittó zonottún átiyar asé. Toi bicí tarattú búka aigiyé goi. Ek fakká mazé zaiyóre ek dase agún murar bútore bodda uggúa sailla gas bóle. Boro boro dhéila, ze dhéilar tole gólile zon no foré. Héttor boro azal muzail sailla gas uggúa lof faibar. Híyanor mazé tará rait guzaribálla bóli ki gorí félaiye? Erada gorí félaiye de tot. Mooror nuwás fori baade salam firar dottor mazé tal bazanar awaz kudún aiyér hanot. Hítara buzedde, añárar fakor mazé a, murung fanar dháke a óiye, dháke ki asé? Murung fanar mazé biya goredde, étalla ki baijjadde? Tal baijjadde, en dilot mazé góli giyói. Tóile murung fara dháke asé de yián tarár dilot mazé buzé ki no buzé? Andás zetto to giyé goi, kela borok kudún bodda bodda kela borok nái murar, kela borok loi tattá tará 11 zon. Kela borok loi loi ene de asé, sair zone sairgán bodda bodda kela borokor mazé kura gusto loi buinna birani matát gorí loi loi aiyóre de asé, taráre ódun murung hudún aiyóre taráre ki goijjé? Diyé. Toi di baade faní dahá diyé de, yián to sóra asé, onora ettú sórattú ki háiyo? Faní háiyo. Itará andáror mazé bóle biranir kúcbu fadde ín, aijjé kisimor biranir kúcbu far ín. Toi zettót birani ainné, toi itará buzedde, itará añárar mujahed furangílle taaluk accíl de óibo, murung hodin mujahed loi ki táke? Taaluk táke. Toi hítara añára yián mazé añára aidde dikké de óibo. Toi dháke de tot aiccí añára raitta taráre gergua óibo, jumhuri dháke de mella. Yiánolla gom óibolla bóli óra añáráre bát tin dilo gai diya, dilo tem buijjí. Híyan hone buzái diyé? Híyan buzái hone diyé de? Hone ye? نصر من الله. E Allar modot, duniyat aiyé de modot dekó ya. E mujahedinor dilot mazé foredde. 3 din foijjonto uaicca kessú hái no faillám. Mogoribor baade zettót andár ói giyé goi, dháke zettót tal bazana diyé, demagore Allah tal bazana loi giyé goi. Duniyat to kuini nizam, buzedde murung asé, bátor zettór kúcbu far, dilor mazé buzedde, itará añáráre dhoradde, raitta itaráttu manúic dóijjum buli thári, añárar loi gom guwale bolla bát der gai de. Ín hone buzái diyé? Ín hone buzái diyé? Hínoré hoó de نصر من الله. Hín óilde Allar ki? Modot. Bát tat hái cúndor gorí, dicá gorí gúm giyé tará. Gúm zai, biínna fojoror nuwás dúwa fori, baade tosbí tará gorí, murung fara tuaibólla giyé. Guñça guñça 2 din foijjonto tuaiyé de bóle murung fara honikka tuai no fare de. 2 din baade sút óiye de. نصر من الله. Allah Kuranor mazé wada goijjé, وأخرى تحبونها. Ó mor bonda ókkol, zetará jihad rastar mazé neeliba, tuáñra arzu goríba de mui Kúdar modotolla. Allaye añáráre yián murung farar bahana loi, Allah añáráre jihador mazé neeli de yiánolla, añárar dol gunágaroré Allah gaibottú modot goijjé de yián. Hí hoótte zomana, zomana ibá ta hoóñtor de 25-or bútoror wokto. Aññí no hoibólla mana goijjé de no hoóidde. Manúic hoilé sinibó de bicí manúic asé to. Zibáye hoiyé, "Moloi sáb, Híbare onora siníba, no hoitó mana goijjé de tola no hoidde. Wa fathun qarib, 6 lombor mazé, ene, fotah, Allah taalaye azadi, ene, jihad gore de ze manúic asé, rasta yián tuçíbo, e sodor ibare muddote koribot, kiyór mazé? Muddote koribor mazé Allah taalaye fotah nosib gorí dibo, foro alhamdulillah. Te hísabe onora beggún Allaye dahái dite tejarot yiánore, onora beggúne buzí faijjó né? E tejarot yián fottí zon zon nizor janat de mal loi goríbolla, Arkanot zaibólla, honno honno toiyar asó, át tulo. Allah añára beggúnore e nizor dase janat de mal loi ahéri kotara foijjonto Arkanot zai jihad gorí, e kobor foijjonto zaibólla Allah beggúnore toufik enayet gorouk. Tuáñra gobá táikko, mojlisor mazé zedún manúic giyé, hítarar fura zibonor guná añí Allaye maf gorí di félailam. Ere ezzone sual goijjé Allare, hoóde mojlisot kono no za, ezzon mojlis kiyólla goijjé bóli hoiyére hát di tiyari baáre. Híba keén óibo? Allar nobi Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, Allar dorbaror mazé e Kuranor mojlis, wazor mojlis, ibá eddúr dami mojlis, eddúr dami mojlis, mojlisor mazé keén gorér sai goi bóli hoi, fakot mazé tiyai roiyé de manúic, e manúic ibár gunáre Allah taala maf gorí di félaibo. Ya, foro alhamdulillah. Tóile mojlis ibá dam né naki bedam? Muúmikká asé de ayat yiánor mazé, endilla mojlisore incállah dam di zaiyum né naki fir di zaiyum? Allah taala añára beggúnore dam di zaibólla, Allah taala beggúnore muúntu di zaibólla, kodor gorí zaibólla, gom gorí han lagai, dil lagai, demak lagai, fúniyore yad gorí zaibólla, hí mutabek amol gorí zindigire fit gorí zaibólla, Allare razi gorí koborot zai faribólla, Allah beggúnore toufik enayet gorouk. Te añára beggún boiyí, mojlis ibáye hodún adobore sa. Mojlis ibáye hodún ki sa? Adob sa. Toi adob saát dóti gile añára mojlisor adobore saát de yián di zaiyum né naki no zaiyum? Tóile adob saile cúndor gorí adobor sáñte boá foribó, baáre fakka fakka no fúna foribó, dil lagai, han lagai, demak lagai, tinnán cis lagai fúna foribó. Incállah fúni faijjum? Hoón cis lagaiyum? Fastami'u lahu. Allah Kuranot hoódde, estema, ar uggúa asé de sema, dui kisimor cóbdo Arabir mazé. Sema mani kaan laga kar sunna, cúda han di fúnon. Estema, kaan, dil, demak, tino ko laga kar sunna. Han, dil, demak, tiniyan lagai ki goron?